Omu Uganda harimu amakanisa agarikurenga 2000 ahansi y'obuheereza bw'amakanisa ga Full Gospel. Omukoro gw'okutaho omureeberezi w'ekicweka kya Kamwenge ahabw'amakanisa ga Full Gospel, Bishop Turyahikayo Francis, gubaire ahari Kamwenge Full Gospel Church omu gomborora ya Nkoma omuri disiturikiti ya Kamwenge kandi Patton Paul Kinatama, ori General Overseer w'amakanisa ga Full Gospel niwe ayebembeire omukoro ogu. Whether political leaders. N'obu baakuba ab'obutegyeki. Or any leader. N'obu yaakuba omwebembezi weena. Somehow God has to allow you to be a leader of his people. Ruhanga naaba akutaireho akwikiriize ngu niiwe oraabe omwebembezi w'abantu be. But when it comes to the kingdom of God. Kandi ku kikwija aha bukama bwa Ruhanga. God calls and ordains men for his purposes. Ruhanga naayeta kandi ayahura abantu abo ahabw'ekigyendererwa. Bishop Patton aha mukoro ogu ashoboreire ngu Ruhanga niwe arikweta abantu be okuheereza beitu ti bantu kwetoorana, n'ahabw'ekyo boona abeetsirwe okuheereza bahikire kukora omurimo ogu n'okwehayo. Not the years you have served. Ti myaka ei oheereize. Because today the challenges are higher than what they were. Ahabw'okuba ebirikushomooza hati ni bingi kukira obu waatandika. The people today are more complicated than it was. Abantu hati abagumire kukira obu watandika kuhereza. What you know there are many people who knows more than what you know now. Ebi orikumanya hariho n'abandi abarikumanya kukukiza. But still God calls us in such a time. Mbwenu Ruhanga nagaruka atweta omu muringo nigwo ogwe. Ogu ayongiire yaashaba abaheereza okwegyesa abantu okukora, okuruga omu bworo, okwejumbira omu puroguraamu za gavumenti ez'entunguuka, Ahamwe n'okurwanisa ebikorwa bibi nk'okuhingira abaishiki bakiri bato. We don't just want to go on the street like give us money no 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 no. Titukugyenda aha mihanda turagira ngu murete esente mutuhe esente mutuhe esente. We need to teach people how to work. Nitwenda ngu twegyese abantu bakore. Families to work. Amaka gakore. Mothers. Abazaire ba maama. Listen to me. Mumpurire. The generation, the times. Obwire buriya. Of thinking a girl of 19 just needs to get married. Ngu omwishiki ashemerire kushwerwa kyo kyonka nikyo orikuteekateeka. Those days are gone. Ebyo ebiro bikahwa. Bishop Francis Turyahikayo orikukurira n'okureeberera obuheereza obwa Full Gospel omuri Kamwenge agarukire yaatooranwa kandi yaahamibwa kwebembera emyaka etaano endiijo. Oh God, oh God, oh God, let your anointing, let your anointing, Lord, come upon him, Lord, come upon him, Lord. Will release your spirit, oh God. Bishop Turyahikayo asiimire Ruhanga ahabw'omugisha gw'okutooranwa okugumizamu arikwebembera kandi araganiise n'okuheereza Ruhanga omu mazima. Ninsiima Ruhanga munonga. Ahabw'okuba niwe ntandikiro kandi niwe bugarukiro. Nimusiima munonga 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 ahabw'okwikiriza akagaruka kuntoorana ogundi omurundi. We Bishop Kazi Twinomujuni orikukurira amakanisa ag'abarokore agari ahansi ya Inter-Religious Council ashabire abarokore okwejumira omu puroguraamu za gavumenti hamwe n'eby'obutegyeki ahakuba tibirimu bwa sitaani. Amakuru aga gashakwa Christine Kyarikunda ahabwa Tayari West TV omuri Kamwenge. Ruhanga Isitwe, shumyaho, n'Omwana, shuma, n'Omwoyo Orikwera.